I hope you are all doing good by keeping yourself safe inside your house. My name is Jokoi Chezho. I am an actor by profession from Dimapur, Nagaland. Ami khan enika disease bia ami khan la majo te birai thaka la homoi te ami khan ke ekjon ekjon ke isolation te thakibi koi kene government pra ekla nohoi, ami khan social media te bi dikhi ase, news te bi dikhi ase. Hoile bi ami khan Naga manu toh iman mon dangor, etu khan toh bhoi nai. Suku para nadikha laga ekta virus toh kun bhoi lagibo na? Illegal activities te khan bi iman involve kuribo pare bhoi nakhai kene na. Lara baji te bi bhoi nai, mara baji te bi bhoi nai. Etu ekta virus karne ghor te bohibi koa toh kun kotha manibo na nohoi? Kile koile hodai exercise kura manu ase na, hodai posna phila manu ase na, hodai gorom pani logote ginger milai kene kha manu ase, hodai green tea aro etu lemon tea khan kha manu ase. Etu karne immune system eman strong ase. Etu virus ke tu bhoi nai na nohoi? Hoile bi ekta kotha napahoribi, apni logote etu virus ahibole napare koile bi, apni logote thaka virus tu apni laga ghor te wapas ja time te bhai bhoni logote lagibo, nohole apni la ama baba logote lagibo. Etu virus pra tahan dukh pai thaka time te kun ke badnam dibole ase? Kun karne ase? Etu karne etu virus logote ami khan fight kuribo gole toh khali ekta option he ase, and that is stay home, isolate yourself. Ghor pra bahar te naulabi, ena kuri kene let's fight this virus together by keeping ourselves inside the house. Ena kuri kene ahibi, ami khan life bachabo. Let's stay home and save life. Thank you.